kumbang ngitip naduk mensua ba kari kasi kade kari dibriu diblei kari kabalakat ku gerpang tau ble nongbu nong tau akaba ulasion syap hangi ukasi kara petip yau briu badi hau ble Henry hakini kisi kiba menta kene ke kentin dibriu diblei kelanang du nang dam no namar kejingdon jongki katukat ne ki kiba sonang sostat sesarong pasnya urus pak bakim tipsyu la ka akor ke burum kithat ila ka longrenyeng ka longrenyot kithat ila ka ying kasem ka kur ka kha bat kham tam ya kari bat pencai benriu Henry don pat ki kintei ki bidang tip la ka akor ke burum asnyap ei ka bai ne ko ngidon menong sapi isamla Kuble bero, terada menu menu napikan pio kalat ke kebuk siar wat ada tang shumid ruken, when you shat ne your wife ki artist papau jung keperteng, show your talent not your character. Labat adam dan talent room try to make the show enjoyable not lustful. Kemangi ki Indian skin benanang bah keleng sodong jung keperteng benir spa bah culture ngilang kibrib dan akodong buram bat ru kiberir kipastan. Bat ru kadang kejeng per bak labak apeng kejeng lek sengub hakum ke concert style club ini ke wedding celebration bat ak state festival. Hak state festival ni akan menilai ke peman hak state festival kat bala ke sarkar ku apen i ke ya shakinong bay ke culture berspa jong ketua state bat kat kesap kepong jadi beri jong ketua state kan dia ke state festival kat bala ni pen i kesap kepong jengi ke culture berspa jengi bat ke jenong apa jengi kan shakinong bay kumni kumtai bat ru mana ubri dan jin bakla dan ubabiang uberu dan ubabiang baru ngidan ke jong jin bakla dia lada menum ki bakla ke public platform nada kata kajeng bakalang kapat deh, tak kajeng bakalang kapat deh kapan? Madu kata-kata, tipe iki dari kintin babahakin, penstu iki dari kintin babahakin. Di bentrol ado kata-kata ado pulang kita kini msyak trol bikin cerita mana dan iki baling kat kecil berkat, kin poi penmensau kin ngadi. Wat aga kan kaketin sniu jong pi, kan pelong iki poi li ado tau put kan. Bat bro, radam num lihat persaknya palat ya kaan, akibat kiboi bahalor kan, kin ajeng sniu iki amupi. Itang katahi, Kristo.